Good morning. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thangṭhatnak hmun rak chuak khomi vialte nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan in tlaih dih hna. Pale vialte, Happy Father's Day. Si ah cu hmasabik ah khualtawnnak kan van tuah lai i kan Khrihfabu ah a voikhatnak aa pummi pumh a kan hrawm in um si ahcun zaangfah tein van kan dirpiak ta u law donnak kan van tuah ta lai. Kan um rua lo. Kan um eh sorry. Khat le ah khan kan lawm tuk. Hi nu hmai le zara kan pumpi mu kan in welcome. Si ahcun tuchun hi kan pastor te pahnih khua tlawngmi an um i senior pastor Colorado lei ah Khrihfabu pahnih sinah thawngṭha chim an sawm caah tu hi a tlawn lio si. Cun Bawipa Reverend Thawng Lian hi Amarillo lei ah ruak ah ruak thlatu an sawm i cucu a kal lio si caah an khuallam a tlawn a tluan khawhnak dingah na thlacamnak rak telh ti timi te kha sawm kan in duh hna. Kan salai ah tel lomi tlawmpal tete ka van tenh chung lai i Atu hi hmaizarh khi July a zarh khatnak khi BM meeting a si ding cang. Kanmah Khrihfabu zong in BM palai a kal ding 40 reng lo kan si i maka kan program vialte a tluan khawh nakhnga kanmah Khrihfabu BM Milwaukee in kalnak an lamthluan siseh, BM meeting a tlamtlinnak siseh, culawng si loin tukum hi a biapi ngaingai i thim kum si. Kanmah Khrihfabu kan i khat thim kum si i tukum he aa thim ding kan si cang. Tuchun zong hika kan GS pa a kan pumhpi lawng si loin thawngṭha chim ding in caan a kan pek i kan lawm tuk. Kan GS pa zong hi tu hi a ṭham a donghnak si i a ṭham dih hin cun Dallas lei ah aa ṭhial ṭhan ding si. Laiholh cun Dalat mu. Mirang holh in Dallas, Laiholh in Dalat. I aa ṭhial ṭhan ding si i vai ah rawlhrawn kawh bik han um si le thlakhat thlani te lawng caan an nei timi te kha remind ka van i pek ta hna mu. Kan GS pa cung tampi kan lawm timi kha va chim kan duh. Cun kanmah Khrihfabu zong tawn ah kan van chim bantuk khan GA meeting tu hi November thla tuah ding kan si. Thim kum kan si ve caah tukum a ṭuan liomi hi kum hnihnak kan ṭham a dongh man si. Thimnak ding kong siseh, cun a dangdang GA meeting na tuah kong mi kong vialte a tlamtlin khawhnak dingah thlacam bu tein timhtuahnak rak nei chung u timi zong kha hika hmun ah sawm kan van duh hna. Cun Kawlram mission trip kalnak dingah India, India mission trip kan timi kha minung pathum zaka a lawn rih caah hin kal a duhmi nan um si ahcun zaangfahnak tein atu July thla ni 15 tiang khi caan kan on i khi hlan hrimhrim ah khan nan min rak pek ding in kan in sawm hna. Cun ramdang chuah si lai caah khan passport kong siseh a dangdang zong tlamtlin khawh rak zuam u timi kha remind pek pah in than kan van duh hna. Tuchun pulpit pangpar a kan hlutu hi ka Pu Hrang Kap Lian le Pi Jasmine Par an fapa Tuchin Lian chuahcam kum hnih tlinnak si. Cun Pi Thawng Thuai chuahcam lunglawmhnak. Cu khawh cun Pu Zasang Cinzah le Pi Tial Tin Par an fanu Elaine chuahcem lunglawmhnak caah chungkhar pathum nih an kan hlutmi si. Na dihlak cuang kan lawm. Bawipa sinah thluachuah kan in halpiak hna. Bawipa tu damnak he lam hruai ko hna seh timi kha hika hmun ah van chim kan duh. Nai zarh chung ngaihchiatnak chungkhar pathum nih kan ton i salai ahin pahnih kan van ṭial i bupi ah khan bupi Viber ah khan kan van thlahmi he kha nan rak zoh chin nan van theih lai. Hika kan chungtel Pi Cer Ṭial i a ṭa Pu Tluang Hnin Sawma le kum sarih nih Norway ah a kan liamtak ti thawng kha nai zarh chung kan theih i. Cun hika hmun ah Arkansas a ummi kan chungtel Pi Ku te Bawi Lian nu i a nau Pi Iang Hlei kum 48 nih Vomkua khua ah a kan kaltak. Cun hika hmun ah kan chungtel Ngun Tha Cuai Aa Cuai i a chuahpi a u Pi Van Cer Hnem kum 41 nih Arkansas State ah a kan liamtak ti thawng kan theih. Pi Van Cer Hnem te hi Pi Van Cer Hnem te kanmah Khrihfabu a rak ummi an si. Le kum khat reng lo an rak um i Arkansas State an i ṭhial i Khrihfabu dang ah tu cu Arkansas khua an sak lio si. Le anih hi ruak humh hi hmaizarh cawn i thum ni si te lai i kal duhmi nan um si le Khrihfabu min in hika hmun ah kal a duhmi nan um si ahcun pastor te sinah hlathlai khawh si timi zong kha hika hmun ah a bu in kal duhmi nan um sual ah mu ka te kha thanh chih ka man duh i ngaihchiatmi ngaihchiatmi chungkhar hna tatakmi chungkhar dihlak thla kan in campiak hna. Bawipa tu nih a ṭha bik in in hnem ko hna seh timi zong kha hika hmun ah chim ka man duh. Nizan kha kan nu le hika biakinn coka siseh hika hrawnghrang vialte tansi an tuah i an rethei ngaingai. Fel zong an fel taktak. Coka hrawng nan i chawh cun na hmuh lai. A thiang taktak in an kan thianhpiak i kan i lawm tuk timi kha zaanghlei cawimi kan nu le vialte nan dihlak cung lawmhnak chim kan duh. Cu lio cuahmah cun kan pale nih inn leng ah deacon kan pale nih hram an kan tanpiak. Kum thong ah kan thanh bantuk khan lawn care hi cu hlan cun company kan rak fial i atu cu volunteer minung kan ap chuahmah i tu lio te hi ministry department in kan i thiah cuahmah i cu zong cu hika zaanghlei cuami kan pale si hna seh, kan nule si hna seh, nan dihlak chung kan lawm. Bawipa nih hmang chin hna seh. Cu lawng si loin kum voidang zong kan thanh tawnmi hika hmun ah zaanghlei cawi duhmi tete AB room ah siseh, hramhtan lei siseh, a phunphun in rianṭuan ding he a tam peng, a tampi kan nei peng. Cucaah cun zaanghlei cawi khomi paoh nih khan Khrihfabu ah pehzulh rak pehtlaih khawh si timi te kha hika hmun ah sawm le nawl kan in duh hna. Elementary School Ministry nih nai ah Bible Sunday an tuahmi kha, Vacation Bible School an tuahmi kha tlamtling tein kan dih kho. A kai khomi kan fale vialte a van thlahtu kan nu le kan pa dihlak, a kan cawnpiaktu kan sayate dihlak cung kan lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin hna seh. Nai cawn ni thum ni kha nikhua cawn ni hnih khan nikhua chiat kha ai thok sakaw tornado warning he ve si. Nan sang hrawng zong ah thingkung a tlumi tampi nan hmuh lai. Kanmah Khrihfabu zong atu kha kan sound system zeimawzat kha electric kha mit selaw ruahlupin a van rat ṭhan tikah khan electric a shock ruangah khan kan projector zong aa rawkmi a um pah le tu kan remh cuahmah lio si. Nizan ti ni zong kha dong lo bakin ni hnih thum chung AV team nih kan nau le pawl nih an kan remhpiak i tuchun zong tlamtling te kan i pumh khawhnak si timi kha va chim kan duh i retheimi vialte na dihlak cuang kan lawm. Mission rianṭuannak kong he pehtlai in kum thokka tein kan rak thanh lengmang mi chungkhar pakhat nih nikhat ah fangkhat thawh ding timi te kha theihternak kan van tuah ṭhan. A tho cangmi vialte kan i lawm. A tho rih lomi hna a tami kum chung zong ah hin thazaang van chuah rih usih law pel lo tein nikhat ah fangkhat cu thawh khawh van i zuam hna usih timi te kha sawm kan in duh ṭhan hna. Cun Naypyidaw mission kan neihnak ah hin kan fale minung 15 ngakṭah kan cawm hna um CBC min in le minung pakua hi khia kan fale pawl khi an si i minung pakua hi cawmtu an nei cang le minung paruk hi cawmtu an nei rih lomi an si le kan fale pakhat cawm khawhnak dingah thlakhat ah 40 dollar 40 te lawng si le cucaah cun mission rianṭuan kan in sawm hna. Kan fale cawmtu nan um si khawh si ahcun hika mission lei ṭuanvo neitu kan pa le kan pastor te sinah theihter khawh si timi kha sawl le sawm le nawl kan in duh ko hna. Kan fale high school student pawl, high school ministry pawl July ni 11 ah khin fellowship nei ding a si. Nan fale dihlak min pek khawh rak zuam cio timi te kha ka hmun ah sawm kan duh hna. A donghnak te ah tuzaan hi zarh thumnak si bantukin men ministry pumh um lai, pum kho dingin pale vialte kan in sawm hna. Cun hmaizarh ni 28 khi pumh lio ah rianṭuantu thar thim tharmi pawl Hika hmun ah thlacam piaknak um lai caah khan upa thimthar mi vialte kha pel lo tein nan rak kai khawhnak dingah kan i sawm hna. Tampi ka lawm. Kan dihlak te a dir khomi vialte upat peknak he kan dihlak te Baibal carialnak in kan dir hna lai. Atu ni Baibal ca kan relmi kan van rel dih tikah pumh apnak kan ngei i pumh apnak a hruaitu kha Shama Ruth nih a van kan hruai te lai. Kan dihlak tein atu ni kan rel dingmi Baibal ca cu Phungthluk Bia dal hra caang 20 le caang hlihnak si lai. Kan dihlak tein aa rual tein van rel ṭi hna u sih. Bawipa thluachuahnak cu rumtertu a si i ngaihchiatnak zeihmanh a chuahter chih hna lai lo. Si hika Baibal nih a chim bantukin Bawipa nih a chuahtermi rumnak taktak, taksalei rumnak siseh, thlarau lei rumnak siseh a chuahtermi cu ngaihchiatnak siseh, lungretheihnak zeihmanh a chuahter lo. Hika a rami kan dihlak te zong Bawipa nih a chuahtermi thluachuah taktak, rumnak taktak, taksalei in siseh, thlarau lei rumnak taktak cu chunglei a chuakmi lawmhnak a si caah hika ah Baibal ca nih Thessalon chung zongah a chim bantukin Bawipa a zungzal nih lawm u a timi cu amah bia chungah thukpi in a lutmi, amah bia chungah thukpi aa bumhmi nih cun hram ah aa bunhmi nih cun taksalei lawmhnak, taksalei chung i a chuakmi nih cun zeitik hmanh ah ngaihchiatnak siseh, i pahrawnnak siseh, culawng cu si loin vawlei lei nih a chuahpimi sifar harsatnak kan ton caan zongah amah thlarau nih a kan huam ṭhan caah hin lawmhnak taktak, rumnak taktak timi cu amah Pathian sinin a chuak timi hi ka Baibal nih a pemhter. Kan dihlak tein hi bantuk thluachuahnak, rumnak taktak vawlei lei lawng si loin thlarau lei nih a chuahpimi rumnak kan dihlak in co hram hna u sih. Kan dihlak in thla cam hna u sih law a donghnak ah keimah nih ka van cam te lai. Hallelujah. Cungnung i Pathian Bawipa ka va tuni caan ah Bawipa kan zaangfahtu nangmah na si. Bawipa biakinn thiang chung zongah Bawipa thangṭhattertu ka Pa nangmah na si. Thlarau Thianghlim Bawipa ka Pathian nangmah cu Bawipa kan in sawm ko. Tuni pa le na ni zongah Bawipa ka Pathian khuaruahhar in Bawipa nangmah nih ka Pa lam kan hruai i Bawipa ka Pathian na biakinn thiang chungah a rak phan khomi hna zong si hna seh. Bawipa ka Pathian live in a hung zohtu hna zong si hna seh. Thlarau Thianghlim Bawipa nangmah cu ka Pathian Bawipa Bawi bik na si zia kha Bawipa pa le thinlung cung cio pakhat cio ah Bawipa nangmah nih bia rak chim ṭhan law Bawipa ka Pathian ka Pa tu nih kan i pumhnak ah hi ka Pa ka Pathian Thlarau Thianghlim Bawipa biatak tein Bawipa nangmah Bawi bik na si zia ka Pa theih ṭhan i Bawipa ngaihchiami na lungretheimi hna le lungdongmi hna chung Bawipa ka Pathian a chanchuaktu na si zia ka Bawipa nangmah nih Bawipa an cungah rak i phuang ṭhan ko tiah na sin a thla ka cam. Ka Pa tuni caan ah Bawipa khuaruahhar in Bawipa lam a kan hruaitu hi ka Pa nangmah na si. Ka Pa ka Pathian tuni caan ah Bawipa thawngṭha bia chimtu hmanh ka le dang vialte zong ka Pa na sinah thla ka cam. Ka Pa Hallelujah ka Pa tuni caan ah Bawipa ka Pathian a kan zaangfahtu hi Bawipa nangmah lawnglawng na si i Bawipa ka Pathian Bawipa kan tlonlennak chungah Bawipa ka Pathian nangmah nih na kan zaangfah i Bawipa tuni caan ah na biakinn thiang chung zongah Bawipa na kan phanhter khawh caah kan i lawm. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Lianngan bik Bawipa, siangpahrang vialte lakah siangpahrang bik, bawi vialte lakah bawi bik, Bawipa, cungnung bik Bawipa, tuni caan ah nangmah thangṭhat dingah na ke hram ah kan rak ra ṭhan. Tuni hi Bawipa a bik in pa le ni a si caah hin Bawipa ka Pathian, hi vawlei cungah Bawipa pa le a chuahtertu Bawipa ka Pathian nangmah na si caah kan i lawm. Bawipa ka Pathian pa le vialte hi vawlei cungah sertu Bawipa ka Pathian na cungah hin Bawipa nangmah nih ka Pa ka Pathian na ser hna nak cungah hin Bawipa kan i lawm i thangṭhatnak le upatnak kan in pek. Bawipa sunparnak le lianngannak kan in pek. Bawipa pa le vialte hna nih hin Bawipa ka Pathian na ser hnawhchannak hi Bawipa an theih i Bawipa ka Pathian khuaruahhar in Bawipa an thinlung chungah Bawipa rian na ṭuan lai ca zong kai lawm. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni theng te ah Bawipa pa le vialte hna Bawipa thazaang a dermi hna nih thazaang ṭhawnnak an hmuh i Bawipa ka Pathian lung a dongmi hna le ka pa ngaihchiami hna le lung a kuaimi hna nih Bawipa na sinah ruahchannak an hmuh ṭhan khawhnak ah an ca thla ka campiak hna. Bawipa cu lawng si loin hi Bawipa ka Pathian nangmah thangṭhatnak ah a rami na fale kan dihlak hi Bawipa ka Pathian nangmah sunparnak pek dingah a rami kan si caah hin Bawipa kan pawng kan kam nih zeihmanh hna rak kan hnawh hlah seh. Bawipa ka Pathian ka Pa cu lawng si loin Bawipa music siseh Bawipa ka Pathian hlathiang kan sakmi hna in siseh caan hmangtu vialte hna in siseh hika zawn i a ṭhumi mipi dihlak. dihlak zong he Bawipa ka Pathian nangmah Thlarau Thianghlim Bawipa nai phuannak lai Bawipa na sinah kan sawm. Bawipa ka Pathian nangmah Thlarau Thianghlim a cawlcang si si ahcun zeizong vialte he Bawipa a tlamtling dih i Bawipa hnangamnak in kan khat ko. Cucaah cun Bawipa tuni caan ah na Thiang Thlarau Thianghlim Bawipa zalong tein cawlcang ding in Jesuh min kan sawm. Bawipa ka Pathian cu lawng si loin caan hmangtu pakhat hnu pakhat in Bawipa nangmah nih an hmur an kaan leidang vialte hmang ṭhan hna law minung sunparnak ca si loin nangmah sunparnak ca si ko seh. A bik in thawngṭha kan chimtu ding ka pa sia ceu zong Bawipa a ca thla ka cam. Khuaruahhar a hmur ka leidang na hman lai ca zong kai lawm, na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa tuni hi Bawipa ka Pathian na hmaika ah online a kan zohtu hna zong Bawipa ka Pathian Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Bawipa ka Pathian nangmah nih ka pa thei hna seh ti na duhmi hi Bawipa kan theih i cuticun Bawipa ka Pathian na sinin daihnak hnangamnak kan hmuh ṭhan khawh nakhnga nangmah tu nih Bawipa lam na kan hruai ko. Tuni kan pumhnak program a hram a thawk in a lai dongh tiang hi Bawipa na kut chung kan chanh. Bawipa ka Pathian ka Pa nangmah Thiang Thlarau Thianghlim cu zalong tein cawlcang ding kan in sawmnak hi Bawipa na kan theihpiak i Bawipa ka Pathian nangmah nih ṭawan na kan lak ca zong kan i lawm, na min thiang thangṭhat si ko seh. Lianngannak le sunparnak vialte cu nangmah nih co dih ko tiah khamhtu Jesuh min thla ka cam pa le Pathian nung. Amen. Sabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thangṭhat kan dai lai lo timi hla in kan zate Bawipa cu thangṭhat ṭi hna u sih. Harnak nih a tei lo, thihnak nih a tei lo. Harnak nih a tei lo. Thihnak nih a tei lo. A zungzal dong loin thangṭhatnak ka pek Bawipa. Ruahchannak hram. Ka ruahchannak hrampi. Ka teinak hriam na si. Rallian kan tho hmanhseh, Bawipa kan ngei ta ka lo. Vialte an lo dih kan sinah na um Ka ruahchannak hrampi. Ka ruahchannak hrampi. Ka teinak hriam na si. Ka teinak hriam na si. Rallian kan tho hmanhseh, Bawipa kan ngei ca ka lo. Vialte an lo dih kan sinah na um Dang hlei no Nang hlei in hodah kan i Bawipa. Ka hawikom ṭha bik na si. Leimi nih ka soi hmanhseh Bawipa. Thangṭhat kan dai lai lo. Zungzal in kan thangṭhat lai. Zungzal kan sa lai. A kan kaltak bal lomi dawtu Bawipa kan ngei. Thangṭhat kan dai lai lo. A thisen sungin tlanmi van siangpahrang fa kan si. Nang hlei in hodah kan ngei Bawipa. Nang hlei in hodah ka ngei Bawipa. Ka hawikom ṭha bik na si. Leimi nih ka soi hmanhseh Bawipa. Thangṭhat kan dai lai lo. Chun ni tlak in kham Bawi thangṭhat hi. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si. Khamtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha thu i lawmhnak tiva kha ka hmu hna. Jesuh ka Bawipa cu Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si. Ka thilrit kha a ka lakpiak. A ka lakpiak. Amah nih a ka dawt i Amah nih a ka dawt i ka ril lai lo. Nifatin thazaang a ka pek. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko, ka tempetu lungpi chungah. Amah dawtnak cu a khan ka nunnak cu a chia i a Hika hmun ah praise and worship hla kan hruaitu kan mino hna cungah tampi kan i lawm. Pathian nih a sunparnak ca dingah hmang chin ko hna seh ti kha a hmasa bik ah van chim ta kan duh. Nauthar thlacamnak in kan caan kan van peh hna lai i tuchun caan ah kan Khrihfabu hi Pathian nih a kan zaangfah i thlakhat ah voikhat nauthar thlacamnak hi kan nei lengmang. Le kai pat lo ahcun tukum chung zong ah hin hi nauthar thlacamnak kan tuah zarh lai paoh ah hin thlacam ding tete hi an um lengmang le thlakhat ah voikhat lengmang tuk nauthar thlacamnak hna kan neihmi hna hi Pathian thluachuah a si i zeirong ah ti si si ahcun fa timi hi duh paoh in neih khawh le ser khawhmi a si lo i Pathian nih a kan onh lawng ah hin hmuh khawhmi neih khawhmi si i kannih Khrihfabu zong Pathian nih a kan zaangfah i atu bantukin thlakhat ah voikhat nauthar thlacamnak zongah bau lo tein hi bantukin thlacam piak ding kan neih lengmangmi hna zong hi Pathian nih a kan zaangfah caah thluachuah a kan pek caah a si timi te kha van chim ta ka duh i hika hmun ah tu Tuchun caan ah Pathian sinin kan hmuhmi thluachuah rosung kan fanu hi Ruth Van Thuan Par a si i Pu Van Biak Chawn le Pi Jemima singin kan hmuhmi a si. Zaangfahnak tein hika hmun ah Pu Van Biak Chawn le Pi Jemima nan um si si ahcun pulpit cungah van kai dingin Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Kut tu dingah khan hika hmun ah kan pastor te hmailei ah van chuak dingin Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Le a luan ciami caan zongah hika hmun ah keimah nih ka rak chim bantuk khan kan umnak ram hi freedom a duh ngaingaimi ram ah a ummi kan si tikah atu ah hin fa tampi neih a duh ti lomi chan ah hin kan van pha cang i a ruang cu fa tam tuk kan neih si si ahcun nu le pa kan zalonnak hi kan fale nih a kan chuh lai tiah phan in fa pakhat pahnih hrawng lawng nih ai timmi chan ah hin kan um i hi bantuk lio caan ah kan nih hna Pathian sin in kan fale hna hi Pathian sin in kan hmuhmi a si ti thei in hi bantukin fa hna Pathian nih a kan on chung neih ai timmi kan simi hna zong hi kam khat le chim ahcun Pathian thluachuah pakhat a si timi kha va chim ta ka duh i ka hmun ah cathiang ka van rel lai i cucun ka hin keimah nih thla ka van cam lai. Cu hlan ah hi ka hmun ah Ruth Van Thuam Par certificate pek piak ding ah ka hmun ah hin John Zathleng Bawi Khrih min kan van sawm. Cathiang kan van rel lai. Sam number 127, caang thumnak. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Keimah nih thla ka van cam lai mu. Hallelujah, dawtnak zaangfahnak khatmi ka Pa, a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun caan zong ka Pa nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek i hi vial minung ka Pa hika hmunhma ah nangmah nih lam na kan hruaimi cung zongah na sinah ka Pa kan i lawm. Na bia chungah kan hmuh bantukin fale hi nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah rosung an si i minung nih duh caan paoh ah duh ning in hmuh khawhmi le neih khawhmi zong a si lo i nangmah nih kutka na kan awnpiak i nangmah nih lam na kan sialpiak lawngah hin hi thluachuah rosung fanu fapa hna hi hmuh khawh le neih khawh an si. Tuchun caan zongah hika hmun ah kan Khrihfabu chungin ka Pa nangmah nih na kan zaangfah i tu kum chung kar kan hlannak zongah thlaruk chung kar kan hlannak zongah ka Pa thlatin tein nauthar thlacamnak ka Pa kan neihmi zongah hin nangmah nih ka Pa nauthar thlacam zong nei kho ding in ka Pa kan Khrihfabu chungin ka Pa nangmah nih nu le pa hna na kan zaangfah i hi bantukin ka Pa thlacam piak ding zong ka Pa nauthar an um lengmang mi kan hmuh tik zongah hin ka Pa kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Hi hna zong hi ka Pa nangmah sin kan hmuhmi ka Pa thluachuah ka Pa an si zong nu le pa nih hin ka Pa a tak in ka Pa kan theih i kan hngalh i i fale hna na kan pekmi hi nu le pa ta a si lo i kanmah ta zong a si lo i nangmah nih ka Pa zohkhenh ding ah na kan pekmi ka Pa ṭuanvo ka Pa na kan pekmi a si ti hi nu le pa nih ka Pa a tak in ka Pa kan theih i kan hngalh i kanmah nih kanmah ta bantukin kan duh ning in si loin ka Pa nangmah nih nangmah na duh ning in nu le pa tu nih hin hi fale hna zong hi ka pa a hruai khomi a cawnpiak khomi nulepa kan sinak hnga zong si EBC Khrihfabu hi ka pa nangmah nih kan zaangfah ko tiah tuchun caan zong na sinah thla kan cam i hika hmun ah tuchun caan zong ah nangmah nih nangmah sin kan hmuhmi ka pa kan fanu Ruth Van Thuam Par zong nangmah sinin ka pa kan hmuhmi thluachuah rosung a si. Hika hmun ah nangmah nih na dawtmi na fanu le na fapa hna zong hika hmun ah i Ruth Van Thuam Par zong nangmah nih thluachuah rosung na pekmi hna hi nangmah sinin ka pa an hmuhmi ka pa a si caah nulepa zong nih mah ta bantukin ka pa thinlung fekfuan in ka pa an i tlaih in ka pa an zoh sual nak hnga lo nangmah ta a si i nangmah nih ka pa na duh ning tein nangmah nih hi vawlei ah na timh ning tein le hi kan fanu hmang in hi vawlei ah ka pa rian ṭuan na duhmi le rian lim na duhmi zong zeidah a si hna ti hi nulepa nih ruat bu tein a cawm a kem in ka pa lam a hruai khomi nulepa an sinak hnga zong nulepa hna ca zong an sinah thla ka cam i hi kan fanu te zong hi ka pa nangmah sinin ka pa kan hmuhmi a si caah nulepa nih ka pa an zohkhenhnak zong ah siseh Khrihfabu nih ka pa kan zohkhenhnak zong ah siseh rian nganpi ka pa kan nei ti zong hi ka pa nangmah nih kan pemhter law cuticun hi kan fanu te hi ka pa nangmah sin phakpi khawhnak ca dingah nulepa zong ṭuanvo kan ngei Khrihfabu zong ṭuanvo kan nei ti zong hi nangmah nih ka pa kan pemhter law hi kan fanu te hi ka pa Jesuh Khrih sunparnak ca dingah nulepa zong nih siseh Khrihfabu zong nih siseh ka pa kan ṭhanter i kan upatter i cuticun lam a hruai khomi nulepa Khrihfabu ka pa kan sinak hnga zong ka pa nangmah nih lam kan hruai law hi kan fanu te zong ka pa fimnak lei ah siseh taksa lei ah siseh thinlung lei ah siseh amah le ka pa a kum a sining hoi tein ka pa a ṭhang in cuticun a no lio te zong in Fapa Jesuh Khrih man kan tuahpiakmi khamhnak zong hi ka pa a co i a nunnak ah ka pa sullam nei loin man nei loin ka pa pakpalawng in a nunnak zong ka pa a hman sualnak hnga lo a no lio tein ka pa Khrih khamhnak hi a co i sullam nei tein Khrih sunparnak ca lila hin a nung khomi a si khawh nakhnga zong hi kan fanu te tuchun caan ah ka pa a ca i thla kan cammi a nun kan apmi hi nangmah nih ka pa kan cohlan piak ko tiah tuchun caan zong ah na sinah zaangfah kan in nawl. Hi vanu thluachuah ka pa a kan petu cu nangmah na si caah lawmhnak chim buin Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Hlasatu zong kha raka hin rak kai ding Bawi Khrih min kan in sawm. Siseh, Cathiang kan van rel ta lai. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pek hna ning cio ah mikip nih nan ti khawh tawk cio in nan pek lai. Thla kan cam lai. Zing fatinte dawtnak dong lo in a kan daw in a mitmu fly bantukin a kan veng in a hnakar ah a kan tenh i a kan daw biktu ka pa a hmasa bik an min thiang kan thangṭhat. Thangṭhatnak, lianngannak, sunparnak, upatnak vialte a zungzal nangmah ta si ko seh. Ka pa, na dawtnak a lianngan tukmi le na vel a kau tukmi chungah na fale hna hi Bawipa, nangmah nih damnak, lawmhnak, daihnak he tuchun ni caan ah pa le upat ni Bawipa caan ṭha le nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah hin Bawipa kan i lawm tuk i na sinah lawmhnak bia kan chim fawn. Tuzing caan ah Bawipa nangmah nih thluachuahnak rel cawk lo na kan pekmi chungin Bawipa kanmah le kan lung nih kan i thlek ning cio in Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa kutput thawhlawm in siseh, zarhkhat ni hlawh in siseh, mission caah siseh, Bawipa a phunkip in na hmaika Bawipa kan rak put ṭhan. Maw ka Pathian, nangmah nih thlaw kan chuahpiak law kan cohlan piak law, hi chaw le va hi Bawipa zawt a fakmi hna ca damnak, Bawipa cu lawng si loin lungre a theimi hna le harsami caah thluachuah a can i Bawipa na sunparnak a langhter i Bawipa cuticun thlarau tlaumi tampi zong Bawipa hi chaw le va hmang hin nangmah nih thlaw chuah in nangmah nih tlai rih ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa pechantu pakhat cio cung zongah na chuahchuahnak tlung ko seh. An ṭuan kawlnak cio ah Bawipa chungkhar cio ah nangmah nih hlawhtlinnak ngandamnak pe hna law cuticun maw Bawipa chungkhar cio pumpak cio nangmah sunparnak langhtertu an si cio nak hna zong na sinah thla kan cam. Bawipa na bia chungah hmuhnak lei in peknak lei ah lawmhnak um deuh tiah kan hmuh bantukin Bawipa kannih na fale hna zong hi Bawipa peknak lei ah a ṭhangmi Bawipa ka Pathian aw nifatin te na thluachuahnak relzia a thiammi kan sinak hna zong kan zaangfah law cuticun zumhnak ah ruahchannak ah dawtnak ah peknak lei ah Bawipa a lamkip in Bawipa na sunparnak ca a ṭhangmi kan sinak hna Thiang Thlarau nangmah nih kan zaangfah lam kan hruai ko. Bawipa kan caan tangmi kan chaw na kut thiang ah chan in Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Hello. Happy Father's Day. Hika a rami vialte kan pale vialte hna Bawipa nih thlarau taksa ngandamnak in pe ko hna seh. Tuzing caan ah mah hika ka dir khawhnak zong hi music team pawl le praise and worship team pawl le nubu kan upa hna nih caan an van ka pek ve caah kaa lawm tuk ti te kha van chim ka duh i atu ka van sak dingmi ka pa dawtnak ti si lai. Semong ka rak si lio i Khrihfa nun ziaza dawh le Bible in fale nun zia cawnpiaktu maw ka pa aw ka rak no i ka tar cang siseh hi vialte chungin Bawipa a ṭihmi hna cu thluachuah an hmuh na ti kha. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro aw kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za a um. Bawipa a ṭihmi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Mi tampi cu pulpit cu lawng in mission rian an ṭuan. Mission rian. cu chungkhar in ai thawk phung a si na ti. Kan chungkhar vancung thlam leng cang seh na kan ti kha. Tapi chungkhar sa misa mison rian ṭuantu ka pa. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro aw kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za a um. Bawipa aa ṭihmi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Mi tampi Khrihfa kan ti an ti siseh an nunnak Khrih mui an cuang kho ti lo zumtu deu an tam tuk cang. Cu bantuk mi cu va kom hna hlah u na kan ti kha. Tu cu kan lung a fim cang kan i lawm tuk maw ka pa. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro aw kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za a um. Bawipa aa ṭihmi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Nan thlarau a that khotu thil hna maw tawng lai u ci. Khrih bia lawng i nunpi u. Baibal lawng thangṭhat na kan na kan ti kha mu ka pa. Mangmang lungfehnak lungput mikip nih nei dih hna seh. Tin duh na thah tawn kha. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro aw kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za a um. Bawipa aa ṭihmi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro aw kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za a um. Bawipa aa ṭihmi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Bawipa bia cu rovui in thluachuah hal piaktu ka pa. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chan ṭha chan sunglawi a kan serpiaktu a hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni chun pale te upat peknak ni ah a ra khomi dihlak Bawipa in thluachuahnak an pe dih ko hna seh. Pale vialte nan i dawh tuk hringhran tuni cu voidang ni nakin nan i dawh deuh khun hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe chinchin hna seh law kum voi atu tik pale upat peknak ni zong ah phan kho ṭhan ding in Bawipa nih lam in hruai dih cio ko hna seh ti kha a hmasa bik ah von chim ka duh. Cu lawng si loin tuni chun caan ah pale dawtnak kong chim kho ding in hika hmun ah caan siaherh tein a ka petu ṭuanvo ngeitu vialte nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha von chim chap ka duh. Pa le te dawtnak hringtu kan ti tikah hin nu le pa hi ṭhen awk a ṭha hrimhrim lomi an si. Sihmanhsehlaw nu le te hringtu nu le ni ah nu le te ni ah nu le te dawtnak kong tampi an kan chimh cang caah tuni cu pa le te lei hoih in chim khawh kaa zuam lai timi te kha van chim ka duh. Pa le te kan ti pa le te dawtnak hi kan nu le te bantukin thlakua chung an paw in a kan pawimi an si lo natein an thih hlan lo an nun chung vialte an thi le an sa in a kan pawitu, a kan cawm, a kan hlawmtu kan pale te an si. Amah kha a tlamtling dih hlah hmanh sehlaw a fale te cu zeitik caan paoh ah tlamtlinter a duh zungzaltu a si i kan tlam a tlin khawh nakhnga ca dingah a lam kip in ei zuam zungzaltu kan pale te an si. Nu le bantuk in khan kan pawngte ah ṭhut in rawl an kan tuh kho lo natein tuhnak caan an ngei lo natein fale te kan khimnak hnga ca dingah a tha thadih zaangba in a nunnak dihlak in a ṭuan a kawl i kan khimnak hnga ca dingah thazaang chuah in a cawl a cangmi a chuahpitu kan pale te an si fawn. Amah cu a paw a ṭam tuk ko zongah fale te pawṭam lai a kan siang lotu an si i fale te kan khim ah aa lawm zungzaltu kan pale te an si fawn. Amah cu fimnak tampi ngei hlah hmanh sehlaw a fale te cu fimnak kan ngeih khawh nakhnga ca dingah ṭuanvo la in heh tiah kan hnulei in a kan domhtu sui le ngun chaw le va vialte a kan chuahpiak i thazaang a kan petu kan pale te an si fawn. Teinak luchin kan i chinh khawh nakhnga ca dingah tiin pale te thi le sa an nunnak an sining zeizong te dihlak an ṭuan an kawl dih i an kan domhtlaih hnu ah teinak luchin aa chinh khawhmi fale te kan si hna. Chungkhar caah rian a ṭuan i a lenglei muisam kan zohnak in cun a kut a ke kha hak tuk in cang tuk hmanh sehlaw fale te caah cun a thinlung a nem i a lungthin dihlak tein nemnak te he innchungkhur khar ah khua kan sakpi zungzaltu kan pale te an si fawn. A lung a sau tuk i mi caah cun a nun a nem lo natein innchungkhur khar caah le fale te kan caah cun nun a nem i nun a siangmi kan pale te an si fawn. Fale caah cun zeipaoh te a tuah ngam i zei thil kan ton hmanh ah ṭuanvo a kan la ngamtu, ṭuanvo a kan la zungzaltu le ṭuanvo a kan lakpiak khawh zungzaltu, a ral a ṭha tuk i a ṭhawng tukmi kan pale te an si fawn i cu kan pale te cu fale vialte dihlak nih kan in bochan tuk ko hna, kan bochan tuk hna mi nan si. Teinak kan hmuh tikah biathlum thlum biadawh dawh in cun conglawmhnak bia chim a thiam lo natein a thinlung dihlak a nunnak dihlak in aa lawmtu, a muihmai zoh tikah a mithmai zoh tikah lunglawmhnak chim chim khawh lomi ka in chim khawh lomi lunglawmhnak he a kan lawmhpitu cu kan pale te hi nan si fawn. Amah cu thil ṭhaṭha i hruk khawh hlah hmanh sehlaw a fale te cu thil ṭhaṭha in a kan thuamtu an si i thuam dawhdawh a kan hruktertu, mi hmai kan chuah tikah mi hmai i kan va chuah langh tikah zeitluk in dah va cuang hna seh tiin pale te khi sersiamtu, kan nunnak ah sersiamtu, kan lenglei thuam dawhnak in siseh, kan chunglei nun in siseh, dawh tein a kan thuam zungzaltu kan pale te nan si fawn. A tha a ba tuk tawn ko na tein innchung khurkhar ah fale caah, fale sin ah, nupi le te sin ah ka ba tuk cang tiin vuivai a hmang lo i innchung khurkhar ṭuanvo a kan la dih zungzaltu kan pale te nan si fawn. Vawlei cungah hin aa thleng bal lomi dawtnak in a kan dawtu cu Pathian nih a kan dawtnak hi a si i Pathian nih a kan dawtnak lengah hin kan pale te hi a kan daw zungzaltu nan si. fanu fapa vialte hna nih kan chim khawh lengpi tiang in kan thinlung chungah nan thinlung chungah kan hmuh khawh lo pi tiang in a kan dawtu le thluachuahnak a kan halpiak zungzaltu kan pale te nan si i kan pale te vialte cu cithlahtu nan si. Fanu fapa nih thluachuah kan hmuhnak hnga ca dingah thla a kan campiaktu Bawipa sin ah a kan halpiak zungzaltu kan pale te nan si. Bochan tukmi nan si. Bawipa nih thluachuahnak in pe chinchin hna seh. Phungthluk bia a ngan 23 a hme 25 chung i kan hmuhmi cu na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh tiah Pathian bia nih a kan cawnpiak bantukin fanu fapa vialte zong nih nu le pa kan cham khawh hna mi an dawtnak cu an lunglawmhter, an nawlngaih a si bantukin nu le pa lawmhter ko hna usih, an nun lio caan te ah daw ko hna usih. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tampi lawmhnak ka ngei. A dir khomi kan zapi dir hna usih. Kan zapite ṭhu loin Baibal Cathiang kan rel ṭi hna lai. Tuchun kan Baibal Cathiang rel dingmi cu Hebrew dal 12nak caang li in caang 12nak tiang kha si lai i kan rel dih tikah hohmanh ṭhu loin kan zapite Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh a si ahcun kan zapi rel ṭi hna u sih. Zeicahtiah sualnak nan dohnak ah hin thihnak tiang ngaingai cu nan ing rih lo. Pathian nih a fale bantukin an chawnhnak hna lungṭhawnnak bia kha nan philh cang dara. Ka fapa, Bawipa nih an chimhhrin tikah zei rel loin um hlah. An sik tikah na lung dong hlah, zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna tiah pei a um kha. Harnak nan inmi cu nan pa nih an pekmi hna harnak a si ti bantukin ing ko u. Zeicahtiah nan innak nih khan Pathian nih a fale bantukin an ti hna ti kha a langhter. Fa a simi paoh cu a pa nih a vel bal lomi ahotal an um maw? A fale dang vialte kha dan a tat hna i nannih cu dan an tat ṭung hna lo ahcun nannih cu fa taktak si loin lakfa nan si ti sullam tu a si hnga. Minung kan pale kong hi ruat hmanh u. An kan chimhhrin i kan upat hna. Cucaah cun nunnak kan hmuh nakhnga thlarau lei kan Pa chinchin cu zeitluk in dah a bia kan ngaih chinchin awk a si. Minung kan pale nih cun anmah nih a hmaan ti i an hmuh ningin an kan chimhhrin i caan tawite ca lawng a si tawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan chimhhrin cu kanmah ca ṭha dingah le a thiannak kha kan i hrawm khawh ve nakhnga caah a si. Dantatnak kan in tikah kan in lioah cun kan lung a kan lawmhtertu si loin kan ngaih a kan chiattertu a si. Sihmanhsehlaw cu bantuk dantatnak innak nih mi hna cu laksawng dinnak nunnak kha an hmu. Cucaah a tlepmi nan ban kha hler hna u law a dermi nan khuk kha fehter hna u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah nak rak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak pe hna u sih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko seh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Ka dawtmi. Kawi Tin Hniang hna nih cuza in chungkhar dir cio hna ti le umhar tintling cung me rem thiam lo. Ni le khua caan i thleng len hmanhseh fale kan cungah aa thleng bal lo ka pa dawtnak sung cu. Ka thinlung chung ummi vialte bia nih a za lo ka dawtmi ka pa hla ka sa lai. Ka thinlung chung ummi vialte bia nih a za lo ka dawtmi ka pa hla ka phuah lai. Ka dawtmi ka pa hla ka phuah lai. Kan pale nan dihlak Happy Father's Day. Bawipa nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh. Kan pale cu taksa in innchungkhar khar ah a kan hringsortu, a kan zohkhenhtu le lam a kan hmuhsaktu nan si bantukin thlarau lei zongah thla a kan campiaktu, Pathian bia thukpi in hram a bunh i Pathian bia in lam a kan hruaitu, thluachuah za a kan halpiaktu ah Bawipa nih kan pale nan dihlak taksa thinlung thlarau damnak he thluachuahnak he lam in hruai ko hna seh. Kan pale nan dihlak aiawh in khan kum 70 cung kan pale kha CEBC nu le nih Father's Day laksawng te kan timhtuahmi um i zaangfahnak te nan rak kan cohlan piak lai nak kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Nan min kan van in auh hna lai i hika pulpit cung te hin nan rak kan kai piak nak lai zong kha ka van in sawm chih hna. Osi kan nu la kha hika kuttlaihpi tu dingah nan rak diar ve lai nak ka van in sawm hna. Pu El Chum, Pu Angelo Custis, Pu Bruce Ray, Pu Duh Cem, Pu Lian Hum, Pu Ngun Hu, Pu Ngun Kam, Pu Nun Hre, Reverend Ram Hre, Pu Sang Chawn, Pu Thang Kam, Pu Thang Hu, Pu Ṭhio Ling, Pu Tum Mang, Pu Za Peng Sakhong, Pu Hmun Cung, Pu Hmun Uk, Pu Hram Uk, Cun hika CBC USA kan GS pa zong na rak kan dirpiak ve lai nak kan in sawm. Min kan rak aumi chung ah aa tel lomi hika a rak um i pum khomi kum 70 cung kan pa le nan um cun zaangfahnak tein hika a hmailei ah nan rak kan rak nan rak chuahnak nai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cun hika min kan rak aumi chung zongah a rak i pum kho lomi kan pale caah khan chungkhat salo aa naihniammi nih nan rak lakpiaknak hna lai zong kha ka van in sawm chih hna. Father's Day ah kan nu le hna nih nan kan hruai ning a ṭha, nan i timhlamh ning a ṭha i dawtnak taktak thinlung he nan cawlcanghnak cungah kan i lawm ti kha van langhter ta ka duh. Bible Cathiang van rel ta ka duhmi a um. Johan kuat khat dal thum caang khatnak Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a sin kan si hrimhrim. Luke dal 15nak caang kulnak cucaah tho i a pa sinah kir ahcun aa thawh. Lamhlatpi i a rat lio kha a pa nih cun a rak hmuh. A zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh. Salm fung 103 caang 33nak Pa nih a fale a zaangfah bantukin Bawipa nih amah a ṭihtu hna kha a zaangfah tawn hna. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuni caan ah hin pa vialte lakah pa bik a simi cu kan biakmi kan Pathian a si. A dawtnak a lianngan. A fa kan sinak kan hngalh khawhnak hnga dingah fapa a kan pek i cu fapa kan tlanhnak cu fiang tein kan hngalhfiannak hnga dingah bawmtu thiang Thiang Thlarau a kan petu a kan hrawmhtu kan Pathian a si. Pa dawtnak cu zeitik hmanh ah ka fa nih zeitik dah keimah lei hoih in nun a hman lai i a kir lai ti a cuan zungzaltu pa dawtnak cu zeitik hmanh ah fale cungah a lian ngan zungzal i a tlik hnawh i a kup i a hnamtu pa dawtnak a neimi pa vialte ca zongah thla kan cam rih hna lai. Cu lawng si loin ka pa tiah dawt hi zeidah a si hnga? Pa le dawt cu upat a si. Pa le dawt cu an nawl ngaih a si. Pa le dawt cu kan thinlung i chiah kha a si. Cu vialte cu fale zong nih pa le dawtnak a theimi kan si khawh nakhnga ding zongah thla kan cam hna lai ti kha van chum van chim ka duh i sawm zong kan duh hna. Pa le kan ti tikah hin uknak lei in ram huap in pa dirhmun ah a dirmi vialte ca thla kan cam hna lai. Atu ah kan hnulei chit bantukin kan kaltakmi Myanmar ram, Chin ram ah hruaitu dirhmun in pa dirhmun he chet tiah miphun caah a cawlcangmi vialte upatnak peknak le an ca thlacamnak in caan kan hmangṭi hna lai. Biaknak ah tuchun ah CBC USA GS zong nu le nih upat peknak nan neihmi hi biaknak ah pa dirhmun in a kan hruaitu vialte kan ca thla kan campiak hna lai i CBC USA ca zongah thla kan cam lai. Kan local church Khrihfabu caah pa dirhmun a dirmi vialte hna caah thla kan cam lai i an dawtnak an hruainak ruatin Pathian sinah thluachuah kan hampiak hna lai, kan halpiak hna lai ti kha sawm kan duh hna i kan dihlak in kan dir lai. Seh kan para kha pa dawtnak ruatin atu kan chimmi vialte ruatin caan kan hmangṭi hna lai i an ca thlacam piaknak in caan kan hmang hna. Kan dihlak dir hna usih. Ni thlacamnak kan ngeihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kannih kan pe tuah. Kan dihlak thla camṭi hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lianngan tukmi kan biakmi kan Pathian. Dawtnak vialte lakah a lianngan bikmi dawtnak in a kan dawi i sertu Pathian, dawtu Pathian, nangmah hngal loin mah duhnak thim in Eden sualnak chungah rak thi in rak tlu in rak tlau hmanh si law Fapa in na kan kawl, fapa in na kan tlanh. Fapa in Bawipa nun na kan hrawmh. Cu biatak cu kan hngalh khawh nakhnga dingah Thiang Thlarau bawmtu, hnemtu, thazaang kan petu, lam a kan hruaitu, a kan petu kan Pathian na cungah kan i lawm tuk. Bawipa, na min thiangter ṭhat um ko seh. Maw a lianngan bik Bawipa, kan biakmi kan Pathian, Na dawtnak, dawtu dawtnak hngal loin nun a hmangmi pa le vialte kan um ahcun kan ngaithiam law dawtu pa dawtnak a hngalmi nun ah lam kan hruai ṭhan rih, vel kan ngeih ṭhan rih, na dawtnak kan hngalhter ṭhan rih ko tiah na sinah zaangfah thla kan cam. Cu lawng si rih lo, pale vialte hna nih ṭuanvo na kan pekmi zawn ah zumhnak Bawipa na kan pekmi zawn ah Bawipa zumhnak in a cohlangmi kan si ko nain cu zumhnak cu daithlang in kanmah duhnak le a pialtak i nun a dor zawmi kan um ahcun thazaang thar kan pe ṭhan ko rih tiah na sinah zaangfah a hal in thla kan cam i na min thianghlim thangṭhat in ko seh. Bawipa kan biakmi kan Pathian tuchun tuni caan ah hin Bawipa pa dirhmun kan dir i innchungkhar ah pa dirhmun i a dirmi vialte ca zongah pa nih zeidah a ṭuanvo a si ti kha hngalh nga tluk in kan hngalh lonak cu na bia kan hngalhnak a der ruangah a si. Na hmaika ah kan kunnak, thlaza kan camnak, nangmah fimchimhnak, Bawipa ruat in Bawipa caan kan hman a tawm ruangah a si men lai. Cu vialte zong cu Bawipa nangmah nih kan hngalhter ṭhan law, chungkhar ah pa dirhmun kan dirnak ah hin zumhnak thlarau lei nunnak in siseh, taksa thazaang peknak in siseh, thinlung lei thazaang peknak in siseh, Bawipa kan Pathian, nangmah nih na thluachuahnak kan khuhvurh ṭhan law lam kan hruai ko te na sinah bawmh hal in thla kan cam. I hruihruainak ah miphun huap in pa dirhmun ah a dirmi vialte kan hruaitu hna ca zongah thla kan cam. An duhnak hi nangmah duhnak kha an duhnak ngan bik ah a chia khomi si hna seh law anmah duhning in miphun a hruaimi ram a hruaimi si hngin loin nangmah duhpiaknak dawtnak chungin dawtnak thinlung put in miphun a hruai i ram a hruaimi pa le vialte an si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih fim chim ṭhan rih hna law damnak pe hna law damtlung tein nun khuasauhnak zong hrawmh ṭhan rih ko hna ti an ca thla kan cam i ram dawtnak thinlung in harsatnak thim in Bawipa a cawl a cang cuahmah mi hna miphun aiawh in pa dirhmun ah a dirmi vialte hna an ca zongah thla kan campiak hna. Nangmah nih ṭhawnnak thazaang pe hna law kilkamh ṭhan rih hna law an nunnak ah nangmah lamhruainak kutcak kha hmuhter camcin ko hna ti an caah thla kan campiak hna. Biaknak nun ah Bawipa hruaitu dirhmun ah a dir i pastor vialte hna, evangelist vialte hna, missionary vialte hna, na rian ṭuan kha ai thimmi fanu fapa vialte hna an nunnak ah hin pa dirhmun in zumhnak ah dirter zungzal hna law nangmah nih an thuphet ṭhawnter law an zumhnak ṭhawnter law an rianṭuannak ah nangmah Bawipa umpinak kutcak kha Bawipa hmuhter camcin ko hna lam hruai ko hna tiah an cah thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu chungah chungkhar cio ah pa dirhmun i a dirmi vialte hna Jesuh Khrih na min in thluachuahnak kan hampiak hna. Nifatin an khurkhuaruahnak ah hin nangmah duhnak chungah luh ai timmi si hna seh law keimah loin zeihmanh nan tuah kho lo keimah rak i pe u na timi biatak kha an fian i innchungkhar an hruainak ah hin nangmah lo i nun hi a ṭih i a ther i nangmah an sawm zungzalmi pa le an si khawh nakhnga nangmah nih thlarau in fiannak thar he pawl komh hna law thlaw chuah ko hna tiah an ca thla kan campiak hna. Keimah nih ka tuah khawh ti kha an hmurka in a chuakmi si loin Bawipa vel ngeihnak thawngin chungkhar na ka pek, nupi na ka pek, fale na ka pek tiah lawmh biachim a thiammi, ṭha chin a rel chin lengmangmi pa le dirhmun ah nangmah nih thlaw chuah hna law cawisang chin lengmang ko hna ti zong an ca thla kan cam i tisa ngandamnak thluachuah zong hrawmh hna, damtlung tein nun khuasauhnak zong nangmah nih pe hna, an khuaruahnak ah hin nangmah duhnak kha an duhnak ngan bik ah a chiami pa dirhmun ah nangmah nih thlawchuah chin lengmang ko hna tiah an ca thla kan cam. Tuchun tuni caan ah pa le a nei ti lomi hna nih an pa an lam lio caan ah pa aiawh in a dir zungzal tu kan Pathian nangmah muisam hmuhter hna law na aw hngalhter ko hna tiah an caah thla kan campiak hna. Tuchun tuni caan zongah Bawipa chuah camtuak in siseh, ṭhitum camtuak in siseh, a phunkip in Bawipa lawmhnak bia an chimnak ah pa thinlung put in na biakinn ṭamhnak ah a rak i telmi vialte innchungkhar cung zongah na thluachuahnak tlung ko seh. Peknak in nangmah ah pa dirhmun ah a rak pemi vialte cungah na thluachuahnak tlung seh law caan peknak in tuchun ah ika hmun ah a rak rami vialte pumpak nunnak na thluachuah a thar in tlung camcin ko seh tiah an cah thla kan campiak hna. Kan i lawm tuk, na kan dawt caah kan i lawm. Fapa Jesuh Khrih na kan pek caah kan i lawm. Bawngtu Thiang Thlarau kan nunnak ah na kan bawmh zungzal i na kan humhim caah kan i lawm i thlaw na kan chuah caah kan i lawm. Khamtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu rih lai. A sunglawi hringhran. Tuni tu bantukin pale ni ni zongah Pathian ṭha tuk e tu bantukin lunglawm tein caan kan hmanṭi khawh caan kan i lawm i caan hmangtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Cun tu zong kha pale kum 70 cung laksawng zong kan nu le hna nih nan van kan pek piak hna i kan i lawm i damlo ruangah mah ruang tampi ruangah a ra kho lomi kan pale tete nan um. Zaangfahnak tein kan nu le hna nan si ah fale nih khan caan karlak ah siseh pumh dih zongah siseh hika i kan admin ka hmun ah Ruth sinah khan kha laksawng te Khrihfabu nih an tuahmi te kha nanmah te cio i nan kan lakpiak khawh kan i lawm tuk ko hnga ti kha zaangfah nawl kan in duhmi hna si ti kha ka hmun ah van chim ta ka duh. Kan GS hi kan nu le nih kum 70 laksawng peknak an van dir tar ah khan ya kum 70 maw si hnga ka van ti nain ani a kum lei si loin thlarau lei in biaknak lei in kan pa taktak tu zingka kan dir piak tikah hin lunglawmhnak sunglawi tuk mi an van langhter mi si kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ta kan duh. Kan theih bantukin hi kan GS pa kong hi tampi kan chim ti lai lo. Bawipa nih lam a kan hruai, kan miphun CBC USA kan i hruainak ah a kan hruaitu bik kan pa, miphun ah siseh biaknak lei in kan pa kan hruaitu kan pa a si i tuni ni sunglawi pa le ni thengmang te ah caan a kan pek khawh caah kan i lawm tuk ti kha a cungah lunglawmhnak van chim kan duh i cun hika hmun ah a chungkhur khar a nu le a pa le hika hmun ah David nu zong an chung tein kan hmuh hna i kan i lawm tuk. Pathian nih kumpi kum li chung lam an hruai hna. Nanmah hmang in tampi kan miphun caah rian tampi a kan limpi. Biaknak lei kan hruainak zong tampi nanmah kha hmang in Bawipa nih rian tampi a kan limpi. Kan i lawm taktak. Pathian nih a tang rihmi nan nunnak zong ah Bawipa nih a sunpar le ngannak le kan miphun caah in hmang chin ko hna selaw ti kha lunglawmhnak tawite van chim ta kan duhmi si. Keimah nih thla ka cam ta lai mu, thla cam si. Hallelujah, cungnung bik kan biakmi kan Pathian sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Tu chun ni caan pa le ni thengmang te zongah tu bantukin nangmah thangṭhat ṭinak le kan pa le hna cungin lunglawmhnak kan langhtermi vialte caan hmannak kan tuahmi vialte zongah lam na kan hruai. Atu zong hi Bawipa na fapa hmangin thawngṭha ngai ṭhan ding kan si. Cu hlan chungah na hman bantukin tu caan thengmang te zongah a hmurka a leidang a nunnak hi nangmah nih hmang rih law thluachuahnak kan pek piak rih law theihter na kan duhmi na fapa hmang kan theihter law hngalhter na kan duhmi na fapa hmang lila in kan hngalhter law kannih a ngaitu vialte kan thinlung zong hi kan biakmi kan Pathian Thiang Thlarau nangmah nih vawlei ṭha ah kan sersiam piak ko sawh. Na bia kan theih tik kan ngaih tikah Bawipa kan ralpa Satan nih a cuk i a ka zuanpi i Bawipa thei zong Bawipa keu zong keu manh lo le thei zong tlai manh loin a kalmi a si sual nakhnga lo kan thinlung kan nunnak hi nangmah nih kan ven piak. Thawngṭha a tlak tikah kannih cio zong nih kan nunnak ah kan i lak cio i a keuh i thei a tlai i 30 60 100 tiangin a karh i thei a tlaimi a si khawh nakhnga pumpak cio kan nunnak hi nangmah nih kan hmang in kan sersiam ko. Culawng silo hi kai pumi si hna seh hi hnu hmailei zongah a hon ngai te dingmi online a rak ngai te dingmi vialte ca tiangin thla kan cam i tuni kan i pumhnak le thawngṭha kan ngeihmi hi khuaruahhar in a ngaitu vialte hna ca tiang ah hin na ṭhawnnak hmual a langh khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko. Hika i rami vialte kan nunnak siseh na salpa nunnak nangmah kut chungah kan in chanh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Cucu kan pale vialte cungah kan i lawm tinak le cun kan siapa zong lunglawm tein kan i don hna tinak ah kan dihlak thangtang kan kut kan beng lai u. Thla ka campiaktu kan executive pastor cungah tampi lawmhnak ka nei. A hmasa bik ah caan ṭha caan duh nung ah kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Rian ruangah Indianapolis ah a rak i ṭhialmi kan si. Tuchun hi kan dih lai a si caah farewell phun zong in caan an ka pek zong a si kho ti kha ka ruat. Ni sunglawi tuk he ai tong. Father's Day hi 1910 kum ah khan rak thokmi a si i kum 16 a si lio ah a nu nih a thihtakmi Sonora Smart Dodd an timi pa nih hin Mother's Day phungchim a va ngaih tikah a lung a ton tuk i a pa single fathers fa paruk a zohkhenhtu upat peknak kha tuah ding tiin an rak thawkmi a si. A voi 116 nak Father's Day tuah ni a si. Nunnak damnak he lam a kan hruai. Pale vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Lawmhnak tlawmpal tein van langhter ta ka duh. Zeicahtiah kan miphun nih kan neihmi Khrihfabu a ngan cemmi cu CBC Khrihfabu hi nan si. Nan sin pum hi kan chim ṭheo civui bantuk a si ka ti. Nan caan hman ning ṭha tuk kan i nuam tuk. Thawngṭha chim a ṭha zungzal. Nan pastor te hna hi an pum a hme nain an ṭoh bak ka ti. Hlonh awk um lo bak khin thawngṭha in kan chim khawh. Cawnpiak zong an thiam. A sunglawi tuk. Nan dihlak in nan kan dawtnak cungah kan i lawm. CBC rianṭuannak zongah kan dirkamh cemtu kan kan ruang ruhpi nan si. Kan innchungkhur kha nan kan dawt. A hlei in ka nu le ka pa hi kum 87 le kum 85 an si cang i kum li chung nuam tein kan nan zohkhenh hna i a sunglawi tuk. Anmah zong ka timi hna cu Bawipa nih hi kum li chung te ka hmu a kan hman i a kan kalpi i hi tluk i caan ṭha kan neihmi hi thluachuah rel ko u ti hi ka ti hna. Damte kan um ahcun August thla kan tlung lai i kan van ngaingai hna la. Kan mitthlam ah nan van cuang ngai te lai. CBC Khrihfabu Pathian rian hrawmmi pastor vialte hna le hruaitu vialte hna chungter nan dihlak Bawipa nih a ram kauhnak le a min sunparnak ah thluachuahnak he in hmang chin ko hna seh ti kha mihmai ṭhiah van chim ta ka duhmi si. Tuchun hi June thla ni 21 phungchim ding kha tuan deuh in caan neitu in rak chim ka si. Kha chim lio ah khan Father's Day a si ti a ruah kan rak thei lo. Topic an rak ka pek hmasatmi hi The Powers of Prayer thlacamnak hmual ti rak si. Kan van kal le kan lung hong fim le a hnu ah khan eh Father Day pe si ko hi ti si i mah hi topic khan van khen ṭhan i tuchun i kan PowerPoint an tarmi Pathian a ṭihzahmi pa, Pathian a ṭihzahmi pasal, fearing God father or fearing God's husband timi hi van tar piak ka si. Bible ca ka van rel tikah hi an ka pekmi hi chungkhar kong si, nu le va kong si. Ka hei ruat i hi kong hi cu midang deuh chim hna seh ṭha ko la ti hi ka ruat. Sailo pa hna nih chim selaw anih hi chungkhar kong cawnpiak peng tu si ka hei ti. Natein mi hoih hna tin ka siang nai sai fawn hna lo. Zeicahtiah tuchun hi caan sunglawi tuk ka caah a si ti kha ka ruat i cu tlangtar he pehtlai in chim khawh ka van i zuam lai. Ka va khen deuh lo zong si le a ruah zia ka thiam te u law. Bible ca an kan tarpiakmi hi kan theih zungzalmi a si caah a zapi te ka rel ti lai lo. A pakhatnak ah Efesa dal nganak 25 ah khin Bawi Jesuh Khrih nih Khrihfabu zeitluk in dah a dawt, a nunnak a pek a dawt bantuk hin vale hna nan nupi le kha daw hna u ti kha si ko. A tangah khan van chim ṭhanmi cu mah nupi le dawt hi mah le mah dawt a si ti. Le cucu Khrihfabu Bawi Jesuh Khrih nih thisen a tlanhmi a dawtnak kha a van chimmi si. Dal ruknak caang linak kha a van chim ṭhanmi cu nan fale kha an thinhung hna seh tiin ti hna hlah u. Nu le pa hna, warning a kan pekmi si. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu he ṭhanter hna u. A biathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pakhat te keimah nih van chap ka duhmi a um i cucu Salm 128 te kha si. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si, a nawl a ngaimi cu milunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fale nih olive thing tuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Bawipa nih a thar in a biathiang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Naite ah khan Bible siang a kai liomi kan fale pawl le young minister an ti hna i pastor a ṭuan ka tete kha Michigan ah khin retreat an nei. Cu ahcun an ka sawm ve i ka va kal i thawngṭha chimtu mino pastor pakhat nih pastor pali kong a kan chimh. Pastor pali an um an i daw tuk a ti. Voikhat cu bia an i ruah i kha kan sualnak kan i phuang lai. Aho hmanh mi sinah kan chim lai lo, thla kan i campiak lai. Mi sinah kan chim bal lomi, kan thinlung a kan ṭemṭawntu, a kan nenhtu kan chim lai ti an ti, a ṭha an ti. Pastor pakhat pa nih a chimmi cu kei hi a thli tein wine din ka hmang ti. Rawl ei lah ka din lengmang a ka liam cang le tu hi cu ding lo in ka um kho ti lo le. Rawl ei khim ka i mileng an hon ah hin ka rim an ka theih sual lai ti ka phang fawn le. Phiat le kai phiat kho ṭung lo. A thli ten le uan ka ding lengmang le cucu Pathian sinah thla ka campi u a ti. A van changtu pa nih a chim vemi cu kei hi tangka kong rumro ka ruat mu. Zeitindah Khrihfabu tangka ka khalem lai ti phun mu. Asiloah khual tlawng ning law laksawng ti bantuk khi tangka kong rumro ka ruat le cu tangka duhnak cu ka thinlung a khah tuk tikah hin thla hong ka campi ve u tiah a ti. A pathumnak nih a chim vemi cu kei hi minthan ka duh. Minthannak ding ka tuak lengmang a um ti lo le boxing tel thong vet nawl hrang ham ti hna ka ruat. Zingka ka thawh ka han thlacam hlan ah hin boxing cin phun khin ka um le atu hi boxing thong hi uam phun minthan duhnak hi ka duh le cucu kai ṭhing khawh lomi a si. Nang a donghnak van chim ve ne an ti a chimmi cu kei ka sualnak cu mi thangchiat mi kong ceih lo kum kho bak lo. Atu zong hi nan ka chimmi bak hi mi sin chim lai kai ngaih tuk ti. Nan pathum kong hi mi sin bak i chim hi kai ngaih tuk la kum bak kum kho ti lo. Minung hi a chambau mi lawngte kan si. Tlamtlingmi kan um lo. Pathian hmai hawi kan i phuan lo zong ah hin Bawipa nih a kan hmuh ṭeuṭeu ko. Ai thup khomi kan um lo. Generation pawl hi an kan chim lengmang i Generation Z, Generation Y, X, Generation Alpha. Kanmah pawl hi Generation Boomer, Boomer Generation ti kan si. Kanmah pawl hna hi kan i theih lo kar hin kan duh bakmi cu hlan lio kan thil ti khawhnak chim kan uar. Kan tlanval lio kong hi ti bantuk si lo ma. Khua caan tete khua ka tlawn i Dallas a um ṭhingmi pawl i sia ce hui doh kan phak ka a rak kan zohkhenhtu a si an tiah khin ka hei nuam tuk mu. Thangṭhat kan duh mu. Mi nih an kan cohlan deuhnak pawl lawng um kan duh cang. Le cu generation pawl cu kan si. Naite khua kan tlawng i rawlchumhnak ka va kal i rawlchummi pawl tutung na pawl kha ah nan rawlchum thawt tuk ka va ti hna i pakhat nih a ka timi cu siapa nangmah hi na tlanval lio na style bak la ka ti. A sullam cu na style ti lo tinak dawh si sa mu. Cu hma cun ka vai nuam ṭhiu. Le cucaah cun nunnak ah hin tuchun ah hin minung kan sinak in ka hei tuak ve i keimah nih hin ka thil ti khawhnak maw ka ṭhatnak hi chim ding hi ka nei lo ngaingai. Kum li chung hi CBCUSA rian ka van ṭuan ve i Bawipa nih a ka zaangfah i minung tampi he kan umṭi. Mi thinlung zong hi tampi ka hmuh tiah kai ruah. Bawipa nih a ka cawnpiakmi tete hi tlawmpal te hmasa van chim ta ka duh. A pakhatnak ah hin a ka cawnpiakmi cu teidor nun hi si. Kum 20 rang lo America ka phan i kan phak ka hrawnghrang i kan sining kha ka van cuanh. Atu ah ti tluk in thluachuah kan pek. Mirum kan tam ning, human resource that cang ning, kan fale hna thiam PhD level ka zoh hna tikah hin zeihmanh ka si ti lo ti ka thei. Teidor nun a hau ti hi Bawipa nih ka thinlung ah ka cawnpiak. Chantiluan a rang tuk cang. Kan thiam lomi, kan dawi khawh lomi a tam tuk cang. Technology a sang tuk cang. Atu nan theih bantuk Facebook, Instagram a phunphun a ra cang. Ka tuak tikah hin ka thinlung, mi thinlung kai tuak tikah hin Toidor a hau. Minung hi ahohmanh hi uk kan duh lo. Independent kan duh dih. Cucaah cun ka rian ṭuan ṭi hawi zong ka timi hna cu kha nanmah te khan nan thil ti khawhnak, nan thiamnak hi hmang u law amah belte Pathian ṭihzahnak he ṭuan hna usih. Zalong tein ṭuan u. Nan thil ti khawhnak Bawipa nih an pekmi hna hi ti hi keimah pumpak i ka leadership style zong a si. Amah belte a caan ahcun kai toi dor tuk sual maw ka timi khi um. Kai toi dor tuk sual maw ka timi pakhat te cu zeitin dak sing a caan cun lo sa thleng hna u thleng ka ti deng mang tawn cu. Dallas ah khin U Thawng timi um le keimah nak khin a no deuh nain nupi tuan te a ṭhi le ani kha a fale an cang ngai cang le mi nih U Thawng U Thawng an ti lengmang le voikhat U Thawng kai ti sual le a thinung tuk sa ceu U Thawng ka ti cu ti si le minu pakhat ai tei dor tuk i voikhat cu a nu thi a hawile nih an va leng i e nu le thi cu fak tuk le ti kan hnu le na nu nan thi tak rua ti an ti le ai toidor tuk nak khan aw nanmah ti ning pom si ko seh a nu thi hmanh kha kei cu cu bantuk lawmmam cu ka si lo tuchun ah hin nunnak ah hin teidor nun hi a herh ko ti hi pakhat ah van langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah Bawipa nih hin ka thinlung ah na herh ko tiah ka chim ruat tiah ka chim ko tiah ka fian bakmi cu lungsau thinfualnak a si. Lungsau thinfual an ti lai holh ṭha tuk ka ti. Lungsau lawng si lo thinfual ai tel rih mu. Sullam va nei ko la. Voikhat cu Rangoon ah Bible sianginn a kai liomi kum hnihnak a cawng liomi pa rak ka leng. A rai timi cu Saya Ceu, kum hnih Bible siang ka kai i Mirang holh ah hin a ka neng tukmi a um a ti. Uat khat te khi si ko nain a ka neng tuk a ti. Zeidah si van chim tuah ka ti. Probably tiah ka neng tuk ti. Probably ti cu a si kho, a si kho lo kho, a si kho men ti kha si le a tam tuk a ti. Kan cawn lengmang le fiang tein hi a si bak timi pe um sasai lo hi. Ani theologian nih cu ti na ti ti si le kan cawn lengmang kum hnih chung ka cawn lengmang hin hi biafang hi cu a ka neng tuk a ti. A te chiami a um ṭung lo. Cu ti na ti ahcun cucaah cun probably timi biafang a ka neng tuk ti kha hong ka chimh. Caan hong kal lengmang le ka ruah tikah hin bia hmaan a si ṭung. Probably a si kho men, a si lo kho men. Tuchun ah hin hmailei kong ah hin fiang tein theih khawhmi kan nei lo. Bible ca zong fiang tein kan chimmi cu Pathian nih hin mi thinlung chungah hin hngalh duhnak lawng a chiah. A tuahmi pakhat hmanh hngalhnak nawl kan pe lo. Cucaah cun cucu kan nun ah kan ton lengmang mi a si. Tuah kan duhmi a phunphun a cawng a miumiu ka holh cun ti kan tuah khawh lomi um. Lungsau lo ahcun a caan caan ahcun thinhun ah ziah hme cu kan inn peng van ti caan zong khi a um nain lungsau thinfual hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ko tiah ka ruah. Pakhat pa nih thla cam i Bawipa lungsaunak ka pe a ti. Bawipa nih timi cu lungsaunak cu kan pek ding a si lo. Na tonmi chungin tribulation timi harnak chungin nangmah te na neh te dingmi si a ka ti a ti. Tuchun ah hin Bawipa nih lungsau a herh ko ti hi kan nunnak a kan cawnpiakmi a si ti kha van langhter ka duhmi cu a si. Bawipa he cun zeipoh a si kho ko. Sihmanhsehlaw Bawipa a hnah a tlak lawng ah a si kho. Khua ka ruahter tawnmi cu Pathian nih hin aw nan ruah ning ka ruah ning ai khat lo. Nan thil ti ning le ka thil ti ning lo ai khat lo a kan ti ṭung le lunghmui ngai i kan hei chimmi tawn lunghmui ngai a ṭha ti kan ruahmi hi Isaiah 56 a hme pali a ti ṭhanmi cu nan tuahmi thil ṭha nan timi hmanh hi puan satlek tluk hmanh a si lo a ti ṭung ti hi ka ruat lengmang i cucu kan nunnak ah hin Bawipa a hna a tlak lomi thil kan tuahmi paohpaoh he tlam a tling lo. Bawipa a hna a tlak a hau ko. Cucaah cun Bawipa a lung ai lawmhnak, Bawipa nih a kan hnatlakpimi a sinak ding caah hin lungsau thinfual tein um hau ti hi a pahnihnak ah van langhter ka duhmi a si. Biachim puam ding vawlei an um lo. Nunnak hi phei le za bantuk a si. Laimi kan biachim a puam ngaingai si lo maw? Sihmanhsehlaw tuchun ah hin cucu kan nunnak ah hin ruah ding ah van langhter ka duh. A pathumnak ah ka nunnak ah hin hihi cu na herh ko tiah cawnpiakmi pakhat cu mah le mah i daw hi si. Mah le mah i zohkhenh, mah le mah i dawt hi a si. Kan pum zong hi vulei sermi, a rawk khomi, a zaw khomi, a fak khomi a si i zohkhenh a haumi a si. Kan thinlung zong hi i ven a hau pengmi a si. Phungthluk bia dal 23 ah guard your heart. Na thinlung kha ṭha tein veng ti a si. Zohkhenh a hau. Nunnak a har cemmi cu self control a si i kan nunnak hi dawt a hau. Kan i dawt lo ruangah zeitluk in dah kan miphun mino tete nih kan thih tak. Ka chim zong ka chim lengmang ṭheo. Kum li chungah CBCUSA ram chungah mi thi a thimi hna 80% kan si. Cu chungah cun 70% cu mah le mah i dawt lo ruangah medical check up kan i tuah lo ruangah kan pum Bawipa nih a kan pekmi ṭha te i kan zohkhenh lo ruangah a si ti hi tuchun ah hin cu pathum te cu van langhter ta ka duh. Nan thinlung ah question um khomi cu ziah cuti si ahcun nai dor kho ne maw? Cuti si ahcun na thinlung cu teh a sau ne maw? Asiloah nangmah cu teh ṭha tein nai zohkhenh ne maw ti hi nan ka hal khawhmi a si. U le nau hna, kanmah tein kan tuah khawhmi a si lo. Kanmah nih kan tuah khawhmi cu hansawng kan timi kha si. Pretending. Kan i titir khawh. Toidor ngai in kai umter khawh. Ka thinlung taktak ah toidornak um kho lo kha. Lungsau ngai bantukin bia kai chimter khawh. Mi ngaithiam tuk tein ka um kho. I sihmanhsehlaw kan nunnak taktak i ka chung i toidornak taktak le cu lungsaunak cu keimah tein ka tuah khawhmi a si lo. Cu vialte cu Bawipa ṭihnak thawng lawng in tuah khawhmi an si. Phundang i chim ahcun Bawipa ṭih hi himnak a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Bawipa ṭihzah hi nunnak ah hin a biapi tuk ti hi tuchun caan ah hin Father's Day zong ah hin kan ruah ding ah van langhter ka duh. Kum no tete kan thi, nu le va kan i ṭhen, zu sal tampi kan tang, media sal tampi kan tang, drugs nih ṭemṭawnmi fale tampi kan um. Indianapolis hi meeting ka rak kai tawn. Ka zoh tikah hin hi khuate hi tin hin um huam hnga ka rak timi si. Ka rak kan zung le ka phak ka zong ah hin ka umnak ka hin ka kawi Pu Hmun Uk sinah hin ka rak um i ka lawi tikah khin thingkung tang khin ka lawi thlanmual hna ka hei phet pah khuate ah ka rak ruah. Hi khuate hi tin hin um huam hnga ka rak ti. Misual an tam tuk tin kan rak in theih hna. An sual tuk. Ka rak ṭih nawn te khin ka rak i ṭhial. Sihmanhsehlaw ka hung um taktak tikah ka ruah ning in a si lo. Nan rak khuapi tuk. Nan rak pical tuk. Atu tiang misual zong pakhat hmanh ka hmu hna lo. Cuti ka ti tikah hnar puar phun na la hlah u law maw? Asinain chim ka duh. Da bia an ti Kawl nih. Kawl bioscope kan rak zoh ah hin nungak tlangval van i hel i tlangval nih bia van chim hi ah na chimmi vialte hi a ṭha tuk kan cohlan dih ko. Ai rua chimmi cu kan duh tuk ve ko a ka ti rua lai a van ti a donghnak i da bia meh an ti khan cu loh bak si. Asinatein a chung taktak in Indianapolis zong hi kan rak dam thlu lo. Kan rak dam thlu lo. Zeitluk in dah family piahtana kan ton? Nu le va karnak ah zeitluk in dah buainak a um? Hika lawng a si lo kan miphun hrimhrim ah tuah a tam chin lengmang. Malaysia zong an nu zu ding an tam tuk ti kan theih. Nizan ti ni Canada le bang ahcun an pa phoh pian ciammam le a fa kum ruk te kha a zoh lengmang tikah a zaang a fak i a fa thisi a pek hnu ah amah zong ai that na theih ko kha nizan ti. Pa le hna tuchun caan ah hin kan nunnak ah hin Pathian ṭihzahnak thinlung kan neih lo tikah zeitluk in dah kan miphun zong kan buai, zeitluk in dah innchungkhar khar zong kan buai ti cu tuchun ah hin kan theih cio mi kha a si. Khua ka hei ruat tawn i kannih hi Pathian thimmi miphun tiah kan i ti. Pathian thimmi miphun a piangtharmi hla kan sak hmanh ah vancung member ai timi kan si. U le nau hna James dal hnihnak 22 ah khin kan hmuhmi cu Pathian pakhat a um ti kha nan zumh a ṭha tuk. Satan zong nih a zumh ve ko a ti. A zumh ve caah a ṭih tuk i a thir nan thir a ti. Tuchun ah ka ruah lengmang tikah van pe ṭhanmi cu tuahnak tel loin zumhnak santlai lo a si ti kha a van peh ṭhan i Khrihfa kan sinak ah hin u le nau hna Pathian a um ti hei zumh. Christmas a tuanbia hei tuak. Kan mitthlam i Calvary tlang hei cuan sawsawh i a zumh lawng a zummi kan si sual maw ti zong hi ka thinlung um ngaingaimi a si. James dal khatnak 22 ah a bia kha ka theih poah ahcun za ko tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u ti. Mah le mah ai hlengmi kan si sual ma. A bia tu kha a tuah in tuah u. Bawipa na bia thar in kan nun ah chuahnak kan pek piak ko seh. Minung le minung hi hlen a fawi temi kan si. David nu ka rak hlen. Ka hlen le kai ruat le ka chimh ṭhan. Ka hlen mi zei si tiah cun sushi delivery a rak tuahter mi an man lo pawl ka va bawmh tawn le delivery ka va tuah. Delivery kan va tuah i a hleimi pawl khi van kirh seh le a zoh le khi a tam tuk hlei cu tha chia. E a tha chia tuk ne ai ka ti le ke tuah caan poah cun a ṭha deuh paoh ka hlonh piak. A ṭha deuh paoh ka hlonh le ka van piah le a man dih rua tiah ruah. A tha nuam ngang. Ka ruat le ah hi a hmaan lo ka ti. Na ta kha a hman si lo. Na tha nuam seh tiah ka hlonh mi si ka ti. A hei zum ko mu. Ka chimh hlan poah ahcun. Lihchim hi a fawi tuk u le nau hna. Fir zong a fawi tuk. Dinlonak kan timi vialte hna hi Pathian ṭih in ai thawkmi an si. Kan miphun hi khuamsam tete in Pathian ṭih lonak le kan kal ko rua tiah ka ruah. Moses sinah Pathian nih nawlbia rak pek lio ah khan kha Moses Pathian min hi maw ningcang loin hmang citcet la u. Ningcang loin ka min a hmangmi cu dan kan tat hna lai a rak ti bak cu. Sihmanhsehlaw ningcang loin Pathian min a hmangmi kan tam tuk cang. Bawipa min in kan hei ti lengmang. Khrihfabu chung i thil kan tuahmi vialte hna hi Bawipa he ai pehtlaimi lawngte an si ti hi tuchun ah hin van langhter ka duh. Pathian nih hin minung a ser tikah hin ṭuanvo pek bu tein sermi kan si. Ṭuanvo kan pek hmanh ah hin job description timi hiti te hin nan tuah lai ti hmanh hi a kan petu kan Pathian a si. Adam a ser lio ah khan kha Adam nang cu hi ka sermi thil vialte hna na zohkhenh hna lai. Hi na kilkawi hna lai ti hi a rak pekmi ṭuanvo a si. Evi a van ser ṭhan tikah Evi nang cu hi Adam hi a herhnak poah bawmtu na si lai ti kha a rak sermi a si. A caancaan ah hin nu pi le hna zong hi va le bawmtu si loin va le uktu nan si ṭheo. Annih khi cu a va nih a nupi nih a uk ngai ko khi an ti ahcun kei cu ka ti ṭheo hna. A nupi kha zeidah a ei sual le si la ka ti. Pathian nih Noah kha rian a fial tikah ṭha te instruction a pek bak. Pathian nih hin Abraham kha na fapa Isaac kha na ka pek lai ti lio zongah khan ṭha tein Moria tlang Moria hmun ah khan a kai tikah khan a chimh dih. U le nau hna innchungkhur khar zong hi Pathian nih a ser tikah hin ṭuanvo pekmi tein sermi kan si. Innchungkhur khar zong hi job description a kan pek bak cu. Val le rian a kan chimh bak. Pa le rian a kan chimh. Fa nan neih tikah matin matin tiah kan chimh bak. Nupi le zong rian a kan chimhmi kan si. Tuchun ah hin Pathian a ṭihzahmi pa, Pathian a ṭihzahmi pasal tiah tlang kan tar tikah hin van fian deuh in van fiang deuh seh ti ka duhmi cu Pathian ṭih kan timi hi Pathian nawl ngaih khi si ko. Pathian nih tuah hna seh tiah kan chimhmi mah ti hin mah tin nan kal lai timi amah tining te i tuah a si ko ti kha fiang tein Baibal ca kan hmuhmi a si. Zeitik hmanh ah Pathian nih hin duhthimnak a kan pemi hi a kan chut ṭhan bal lo. Thim ding kan nei peng. Cu chungah cun tuchun ah hin u le nau hna ahohmanh sual phawt ding um lo hi. Kanmah te kan i thimmi a si dih ti hi van tenh ta ka duhmi si. Genesis dal hnihnak ah sernak kong kan zoh tikah Pathian nih a zoh i minung a sermi kha a zoh tikah very good, a ṭha a ti. Sihmanhsehlaw Genesis dal ruknak cang ruknak ah cun zeidah kan hmuh ti ahcun Bawipa nih minung a ser kha ai chir ṭhan. U le nau hna, tuchun ah hin Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi mah ti hin um hna seh ti a kan duhmi vale hna, nu le hna, asilo pa le hna nan rian cu hi a si ti kha fiang tein kan ṭuan lo tikah hin Bawipa ai chirmi um lai ti ka zumh. Mah lai hngal ah hin cun ee mah pa hi cu khi nupi dawh ka pe hnga lo. Mah lai hngal ning law mah hna nuva hi ka rak fonh hna hnga lo tiah Bawipa a chirtertu, Bawipa a ngaihchiattertu kan si sual lai ti hi ka phan ngaingaimi pakhat a si. Innchungkhur khar kong ah tuchun ah hin kan hmuhmi kan Bible ca zong ah hin Joshua a tuanbia hi tuchun kan miphun he hin van pehtonh ka van duh ta i Joshua nih Israel mi a van hruai hna i Jericho khua an van tei, Jordan tiva an van lonh thluahmah tik i a donghnak bik ah a zoh lengmang hna tikah kha tuchun an biakhiahnak tuah u a rak ti hna hin a biapi bik i amah nih a ruahmi cu amah biakhiahnak a si. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan lai. Pale vialte hna tuchun zong ah hin na thal ruat hna usih. Zeidah nan i thim lai? Tuchun ah hin zei bantuk sal ah dah kan tan? Zu sal ah kan tang kho, asiloah tangka sal ah kan tang kho. Asilo kan miphun zong ah huap i zoh ah hin a cheukhat cu peng le tlang ṭanhnak zong kan tang kho. A cheukhat cu vawlei nuamhnak zong kan tang kho. America hi thim ding a tam tuk. Thim ding a tam tuk. I thim ve hna usih. I thim ve hna usih. Joshua nih a chim tikah khan hruaitu pa pawl zong kha an lung a tho ve ti si. Kanmah zong kan biak kan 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 Pathian lawng kan biak ve lai an ti. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin van peh ṭhan ka duhmi cu Joshua nih ol tein nan ṭuan kho la lo. Pathian lawng kan biak lai ti ka lawng chim awk a ṭha lo. Tuchun nan ol tein nunnak ah tuah ṭung lomi kha ol tuk in biakam hi tuah hlah u tiah a ti hna i a van chimmi a pehmi cu thil pahnih a peh ṭhan. Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si. Pathian cu hnahchuakmi Pathian a si. Cucaah cun tuchun ah hin pale vialte hna a thar in ruat hna usih. Kan biakmi Pathian hi a thianghlimmi a si. Kan biakmi Pathian hi hnahchuah a neimi Pathian a si. Amah nakin zeidang zei thing vialte hmanh hi amah nakin dawt deuh le amah nakin usa pek deuh le asilo ahcun amah nakin kan ṭan deuh hi Bawipa nih a duh bak lomi a si ti zong hi van chim ka duh. Cucaah cun Bawipa a ṭihzahmi pa Bible thar zong ah hin Lamkaltu dalhra ah fiang tein kan hmuh cu Cornelius ralbawi pa innchungkhar kong kan hmuh. Unau hna bawi kan kan Bible ca hin Joseph tuanbia te hna kan chim lengmang. Chikkhat te vawlei nuamhnak kha i thim selaw zeidah a lawh hnga? Kan pa Dr. Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih hin a rak kan cawnpiak i pastor te caah cun a ti voikhat te a tam tuk cang a ti. Kan nunnak ah ah mah te thamtham cu voikhat te thamtham cu kan timi zong hi u le nau hna ṭih a nung i tuchun i innchungkhur khar kong kan miphun kong ral kan tei lonak kong ka ruah lengmang tikah hin pa le hna nih Pathian kan rak ṭihzah lo caah a si ko rua ti hi keimah pumpak in ka hmuh ning a si. Pa le hna nih biakhiahnak kan tuah i Bawipa duhnak kan zulh cang lai. Bawipa a nawlbia kan zulh cang lai tiah kan ruah a si ahcun chungkhar a dam lai. Kan miphun zong a dam lai ti hi tuchun nan sinah chim ka duh. Salm 128 ah khan fiang tein a van kan chimmi cu Bawipa a ṭihmi, Bawipa a ṭihzahmi cu milunglawm an si. Bawipa a ṭihzahmi cu an rianṭuannak kha awng an pem. Bawipa a ṭihzahmi innchungkhar khar cu an nupi le kong ah a chim, an fale kong ah a chim i olive thing nuaino bantukin a ti. Tuchun ah hin u le nau hna pale ni a si caah thil dang kong cu van peh ti loin pale vialte hna kan nun ah i check hna usih. Ramṭha kan phan, kan hmaika ah thim ding thil tampi a um lio ah hin nang zeidah nai thim ve lai? Bawipa ṭih hi fimnak hramthawk a si. Cu Bawipa ṭih cu a nawlngaihnak a si. Cu Bawipa nawlngaihnak cu tuchun ah hin thluachuah hmuhnak a si. Cu thluachuah cu kanmah ca lawng si loin kan miphun, kan te kan fa ca tiangin a biapi tukmi a si zia hi tuchun ah thar in kan ruah awk ah van chim ka duh. Fale vialte hna zong pakhat te ca kan duhmi hna cu nan nu le na pa kha upat hna. An santlaih le tlaih lo kha phundang siseh, na nu le na pa na upat hna ahcun ram chungah hin saupi na nung lai. Bawipa nih chuah an pek lai ti kha nawlbia kan hmuhmi kha a si. Ka bia ka van fun lai i cucaah cun tuchun ah hin Pathian nih rian a kan pekmi a um. Zeidah kei hi a ka pek ti hi i check hna usih. Cu a kan pekmi rian Bawipa nih ṭha tein job description a kan pekmi cu tuchun i kan relmi Bible ca kha a si. Nupi le dawt hi mah le mah i dawt a si. U le nau hna, fale hi an thinhung hna seh, ti va ti hrim hna hlah u. Khrih ziaza tu nih Khrihfa nunning tu in ṭhanpi hna u a ti tikah hin cu vialte kan tuah khawhnak dingah hin Bawipa ṭihzah a hau. Bawipa nih a kan hmu peng ko. Zeitik hmanh ah kan i thup kho lai lo. Kan tuhmi kan zun ṭhan ding hi tuchun ah hin ruat hna usih. Rom dal hling caang hnihnak ah kan hmuhmi cu Pathian nih hin minung hi a duh lo bikmi a thli te a tuahmi bia kan ceih lai ti si. Man secret. Cucaah cun kan miphun pale vialte hna, ram hruaitu vialte hna kan si zongah Pathian hmaiah tuchun ah hin kan tlamtlin lonak, kan palhnak tampi um ko hmanh selaw Bawipa a ṭihzahmi, Bawipa nawlbia a ngaimi kan sinak ding caah Father's Day a hmangmi vialte hna zong. Bawipa nih thluachuahnak pe dih ko hna seh ti kha nan sinah tuchun ah thawngṭha in sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Siahcun kan zapi kan dir lai i thangṭhat hlanak hla kan sa lai. Thluachuah pek lai kan caan kan tongter lai. Zungzal a hmun a dong lomi sertu pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak, fimchimh lamhruainak, daihnak, lawmhnak, hnangamnak vialte cu pale vialte hna cungah siseh, tuchun hi pale hna upat pek nih hmunkhat te ah Bawipa a thangṭhat ṭimi fanu fapa kan dihlak nunnak ah hin atu thawk in a zungzal dong hin loin hmun caam cin ko seh. Amen.